Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Majoretti'nin Premium Cars serisinden Porsche 911 GT3 modelini inceliyoruz. 911 Porsche'nin klasiklerinden olan bir model ve günümüzde GT3, GT2 hatta yanılmıyorsam GTR 4 de olabilir. Gün geçtikçe kendini yenileyen, kendine her seferinde biraz daha güç, biraz daha performans, biraz daha gösteriş, albeni, güzellik katan modelleriyle önümüze geliyor. GT3 serisi efsanenin, 911 efsanesinin daha bir hızlandırılmışı, daha bir özenilmişi. Modelimizde Porsche'nin klasik amblemini görüyorsunuz. Ön farlar 911'deki gibi hala hiç değişiklik yok. Sis farları ön karlık ya da tampon bir şekilde, jantlar, fren diskleri sanırım bunlar seramik fren disklerini. Kapılar açılıyor. Daha önceki videolarda söylemiştim. Bu serideki araçların ya kapıları, ya ön kaput, ya bagaj kapıları bir şekilde açılarak bizlere sunulmuş. İç detaylar tabi ölçek küçük olduğu için fazla belli olmuyor ama yine de çalışılmış. Hatta bu tam ön göğsün ortasında Porsche'nin klasik saat her araçlarında hemen hemen vardır. O bile es geçilmemiş. Şöyle baktığımızda şuradaki yer o bahsettiğim yeri gösteriyor. Koltuklar spor koltuk. Direksiyon klasik Porsche direksiyonu. Jantlar yine aynı şekilde 911 GT3'ün orijinal jantı. Araca hiçbir şey yapılmamış arkadaşlar. Güçlü, yazık oldu arabada da. Yani GT3 yazısı şöyle biraz odaklansın kamera. Evet. GT3 yazısını görüyorsunuz. Duruyorsun abi. Böyle bırakırsam. Evet, yani hani belli olmaya çalışıyor da işte arkadaşlar iyi bir kamera alacağız Allah'ın izniyle. Arkadaki egzoz çıkışları ortadan ve odaklanmadı bir türlü çift ortadan ve iki tane çıkış var. Arka spoiler gerçekten çok büyük. Arkadaki cam önlük detaylar yine birebir. Ben Porsche'nin koltuklarını çok seviyorum. Burada da yine detaylar işlenmiş. Araç bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenir, kanala abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Bizlere destek olursunuz. GT3 yazısı şimdi daha net gözüküyor. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, yorumlarda istediğiniz, yani yorumlarda bahsedebilirsiniz ya da sorabilirsiniz. İncelemesini istediğimiz ölçeği fark etmez. Marka, model, hangi araç varsa onları inceleyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Yeni bir videoda merhaba demek dileğiyle veda ediyorum. Her zaman dediğimiz gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.